Kèng èpastè orèng ghânèka dhâddhi orèng salamet. Mon can kalakowanna asal bucco'. Kèng èpastè salamet. Ternyata pas bâli tobat, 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 tabit, tabit, matè, Pak. Dhâddhi orèng husnul, bânnya' nganèka. Bâdâ orèng salamet kèng karna kalakowanna dhibi'. Padâ bân orèng ka'dinto para rabu, dhisana apa? Karangsono. Alhamdulillah. Bulâ ta' tao dâpa'. Makana, ya, alhamdulillah, barokana èlmo. Pas bâdâ haflatul imtihan, kaulâ èparèngè barokah bân èlmo bân santrè ka'dinto sareng Kè Muhyiddin, Pak Yonjeng. Alhamdulillah, mèlo. Pon, sè partama kèng karna kalakowanna dhibi'. Dan kaulâ sareng para ajunan ka'dinto barokana kalakowan-kalakowan kabhâghusân ka'dinto para rabu bisa èkaollè manfaatta ghi' neng dhunnya ampon èkaollè, neng akhèrat jhughân èkaollè, kèng rajâ'ân neng akhèrat. Mangkana ca'èpon dhimèn ka'dinto bâdâ masyayikh Sidogiri. Bilâ bâdâ asadhâka, asadhâka ca'èpon. Ka'dinto pas dhuli èbâles sadhâkana ka'dinto para rabu, dhuli èbâles sadhâkana, molar ca'èpon, tako' neng akhèrat, tako' ta' mèlo. Mon neng Karangsono kan rep-ngarep. Marè asadhâka pas ngoca', "Madâ apa rèya?" Padahal sè jelas pon orèng asadhâka nèka bâlessanna ca'èpon 700. "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Perumpamaan orèng-orèng sè asadhâka è jhâlân Allah padâ bân orèng andi' sèttong bighi. Sèttong bighi panèka ca'èpon tombu, bân-sabbhân bighi tombu pèttong bulir, bân-sabbhân bulir tombu 100. Andi' sèttong bighi, sèttong bighi kènto tombu pèttong bulir, bân-sabbhân bulir tombu 100, 100 kalè 7, 700. Jelas nèka. Sè ajhânjhi Allah, ghâlânon, sè ajhânjhi Allah bânnè rèng Karangsono. Bânnè, mon ghulâ bân sampèyan kan banyak berdusta. Makè otang rowa. Ngoca' sabulân. 2 taon ta' majâr, jâ. Bâdâ. Bânnya'. Duwâ' kabâlâ mon tadâ'. Sabulân. Tapè ta' majâr. La Allah ka'dinto wa huwa asdaqul qailin. Allah ka'dinto palèng jujur. Adâ' la yukhliful mi'ad. Allah itu tidak pernah, apa ya, melanggar janjinya. Tidak pernah, ta' pernah ingkar janji Allah ka'dinto. Janji. Sèttong kalakowan kabhâghusân, sadhâka, bâles 700. Pagghun sampèyan akertek. Dimma madâ apa rè? Lha, ka'dinto bâdâ sala sèttong masyayikh Sidogiri, ca'èpon mènabi asadhâka, pas dhuli èbâles. Kènto ngètèk, "Dhu, dâr mèlo neng akhèrat." Mon sampèyan langsung èbâles, pas ngoca'. Pas ngoca' sampèyan, pas ngoca' neng dâlem atèna. Tebbhâs mon satèya. Sèpa' mon satèya. Nah, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu alako kabhâghusân ka'dinto, è dhunnya èbâles, neng akhèrat lebbi sara polè, lagghu' bhâkal èbâles. Bâlessanna mon bhâghus, lebbiyân. Yâ jhubâ', tompes. Mesmes lagghu'. Yâ, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan ka'dinto ampon la èberri' jhâlân. Yâ arè sè bhâghus, arèya sè jhubâ', cengkal. Meller pagghun nyarè sè jhubâ', kamma. Mangkana nèka parlo, nah, ta' la dâpa'. Dhâddhi para rabu aponapa neng hadis ka'dissa', "Man salaka thariqan." Kan bâdâ kan? "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa orèng sè ajhâlânin sèttong jhâlân, sè dimma jhâlân jârèya kèng nyarè èlmo, èpaghâmpang lagghu' jhâlânna sowarghâ. "Man taraka talabal ilmi faqad nasiya tariqal jannah." Sapa orèng sè adina nyarè èlmo, berarti kaloppaè ka jhâlânna sowarghâ. Rèng Karangsono nèka maè foto mono, Cong. Cut, teker, cut, cut, kelap bengko, Pan. Pas paro, Pan. Mending sepah perpanangan karo. Pan, nyarè sè manis, Cong. Pan, marè dikaki. Kaulâ bân sampèyan nèka rèng Karangsono nèka, para rabu, bânnè rèng Karangsono asli, rèng sowarghâ nèka kabbhi nèka. Apa tao sango nya amin jadi iyâ, tèh? Kèng ghun sè sossa ko'-lako' kaulâ bân sampèyan tako' ta' bisa molè ka sowarghâ. Jhâ' ngoca' amin, sala kèya. Dâr bisa molè ka sowarghâ. Sip. Kèng tapè mangkèn panèka jhâ' labit ghâllu sè entar jhâlânan. Kaloppaè, mon. Nèka marèn nèka kaulâ mon ta' ètoro' nèka, nèka polisi nèka cè' open ka kaulâ. Sakalangkong, Pak Polisi. Sakalangkong. Èpadâpa kaulâ. Ghâjâ' trek mèngkir kabbhi. Ècapo' wing, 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 wing. Arè marèn ko' mon èdina bân polisi posang ko'. Kaulâ ngoca' ka sopir kè, bro, dâ' emma' arèna. Dâ' emma' arèna. Moga ya Allah. Alhamdulillah, kanan kiri oke. Ternyata dâpa' ongghu ka kanton. Si, dhâddhiyâ tarètan dhunnya akhèrat. Rèng Karangsono panèka para rabu asal pajhât rèng sowarghâ. La, untuk abâli ka sowarghâ kaulâ bân sampèyan para rabu bâdâ terro tao ka jhâlânna. Jhâlânna napa? Èlmo. Èlmo. Anapa? Kalabân èlmo kaulâ bân sampèyan kènto pas onèng arè sè bhâghus, arè sè jhubâ'. Iyâ kan, "Man lam ya'rifisy syarra yaqa' fihi," kan. Sapa orèng sè ta' tao ka kajhubâ'ân, "Man lam ya'rifisy syarra," ta' tao kajhubâ'ân, "yaqa' fihi," terjerumus dalam kajhubâ'ân, jhâ' ta' tao. Alako bhâghus ta' andi' èlmo, bhudhu. Jhâ' marèn sobbhu apa jhâ' sonnat, dâ' emma'a. Usalli sunnatan ba'diyatas subhi. Bârâmpa ajri? Sampèyan mon maca sorat Tabarok, kassa' Al-Mulk. Bâdâ sè nèka. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah itu menjadikan mati dan hidup. "Liyabluwakum," agar supaya menguji kalian semua. "Ayyukum ahsanu amala," mana di antara kalian yang baik pekerjaannya. Ahsanu amala, yang paling baik pekerjaannya. Itu apa maksudnya? Dhâbuna Syekh Fudail bin Iyad, yang paling baik pekerjaannya itu adalah aswabahu, sè palèng bhendher. Dua, akhlasahu, sè palèng ikhlas. Bhendher mon ta' ikhlas, korang nilaiya. Ikhlas mon ta' bhendher, bhudhu. Polana marè sobbhu para rabu laghâng-laghâng ikhlas, ètambâi bhâjâng. Otabâ sobbhu ma' nèng duwâ' rèya. Korang rè tambâi duwâ' aghi'. Iyâ bhudhu. Jelas. Mangkana nèka sè nè'-kènè' nè, sè akalambhiyân bhiru ra. Cong. Lè arè, alhamdulillah. Amin, mana? Mèrèng-mèrèng. Ma' bâdâ. Arè, asongkowan NU kabbhi rè. Satu abad rè. Sia. Kèng bânta kèrè kajâpo' kedua abad kedua, Cong. Wah, omor 100 dhiyâ. Apa lèmbiyân ta' kèrè kajâpo' dan kè NU abad kedua ta' kèrè kajâpo'. Towa ghâllu kè. Wah, omorra bârâmpa, sampèyan mangkèn omor 50, pas kajâpo' ka abad kedua NU. Ta' omor to 50. Pon pas matè, sapa sè nangèsa? Jhâ' la towa ghâllu. Panjang, ya. Nah, nèka, nèka nè. Na'-kana' panèka mangkèn sè hadir panèka para rabu. Nèka èajhârin, ètlatenè bân ustad. Arè dâ' iyâ, Cong. Usolli. Kan ghulâ sampèyan kan lambâ' usolli kan dâri kanto, dâri langghâr. Lambâ' nèka bâdâ madrasah, bâdâ. Adâ' dimma bâdâ madrasah lambâ'? Napa? Langghâr. Mosolla tadâ' ko lambâ', langghâr. È dimma bâdâ mosolla lambâ'? Mayu ko terro taowa. Mayu, Cong, sè ongghâ'â ka mosolla bâdâ? Sè bâdâ napa? Sip. Mangkana bâdâ bâk-tebbhâghân can ghulâ ghâruwa, "Bolehkah sholat di langgar?" Kan nèko. Ya ollè, jhâ' è langghâr. Dâ' gellâs rè. Pon. Lambu la lambâ'na marè contang la. Para, adhu, jhâ' ghi' bu' musibun la, Tan, la adâ', Tan. La, Tan. Oh, adâ'. Para rabu, sè bâdân ghulâ molja'aghi. Apa ma' ghun ollè asèp-sap rè kan? Oh, sandal. Pon. Para rabu. Langghâr lambâ', ta' ghi, Pak? Èpeccot lambâ' mon ta' ongghâ ka langghâr. Panjhâlin mon lambâ'. Ghulâ lambâ' segghut. Jhâ' ghulâ nakal lambâ'. Èngghi. Kan polana nakal, Pak, apidato. Nakal lambâ' ghulâ, posara lambâ' ghulâ. Soro entar ka langghâr mandi ka songay. Adhu, adhu, bân bâ'ân, Cong. Èngghi, compo' panèka songay, kacora, ghâruwa. Ngghi. Kacora. Ngghi. Bâdâ lambâ' panèka compo' ngoca', "Mandi ka dam, dâi." Bâdâ, bâdâ. Ma' padâ dinna' rè kana. Nyarè dam, dâi, yo. Nyarè dam, pas mandi. Pasa'an, pas nyono' ka bâbâ. Oh, berarti segghut padâ ta' pasar, ya. Maso' ka bâbâ, iyâ. Pas ngoca', can, "Tang ènom," èko. Tang ènom, èko, adhu, ya Allah. Ghulâ jhâ' lakar, mangkana ghulâ jhâ' bâlâi mon bhender kennengnganna lambâ'. Ambu ko. Foto malolo. Dhâggi' tadâ' rosak jârèya. Pan-bârâmpan kalè tadâ' peddhi mateng. Pon, dhâddhi mandi ka dam sanèka. Wuh, la, iyâ, dâ' iyâ buru. Mèra mata dâlâ. Tako' èghighir eppa' lambâ', wah, ghentang. Entar ka mata arè. Bhender, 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 bhender. Molè, ta' anu, jhâ' kèng ètemmo bân embu'. Arè mandi ka dam maghun, rè. Oh, paè pendel ghulâ pokang kanto. Mangkana ghulâ ana' mon ler-meller ghulâ la ngoca', "Bân jhâ' ler-meller, engko' la marè. Engko' la molèya kakè ghi' mangkaddhâ. Ko' jhâ' bâlâi, jhâ'." Ghulâ santrè mondhuk è compo', dhu, engko' èbâlâna. Jhâ' ko' jhâ' la kennengnganna meller, lambâ'. Jhâ' mon